Mane Gitel sepangon mamingnaba sintinaba ine agana. An·chingni problemrangko an·ching share ka·na nanga. An·chingni problemrangko an·ching una aganna gita nanga. Maina ia a·gilsako donggipa manderangna bate, an·chingni ba·rimana bate, an·chingni ripengskarangna bate, salgio donggipa knachakbata. Aro an·chingni neng·nikanirangko ma·sichaka. Basakoba an·chingni neng·nikanirangko an·ching Facebook-o share ka·a. Basakoba an·chingni neng·nikanirangko an·ching WhatsApp status-o dona. Indiba ripengrang,